Hello, this is Maggie from Austria. Hallo, da ist Maggie aus Österreich. Today I want to make a piece with mixed media. I want to use newspaper and leftover colors and to see if I can make a clear base coat. So let's see if this experiment is gonna work. Have fun watching. So, ich mache ein paar Pushpins in die Ecken. I put Pushpins in the corner. See if it's level. Schauen, dass es auch alles gerade ist. Dann verwende ich noch dieses Melon Slice Red von Deco Art. I use this Melon Slice Red from Deco Art and paint my corners and a bit of the sides. Before I put the newspaper on, bevor ich das Zeitungspapier aufklebe, male ich noch meine Seiten und die Ränder an. So, I mixed glue and water here. Ich habe hier Kleber und Wasser gemischt. Das soll meine Base Paint sein. This should be my Base Paint because it's gonna dry clear, weil es ja durchsichtig trocknet. Und dann sollte man das die Zeitungspapier dann drunter sehen. And then you could see the newspaper under it. I hope so. And I use it to glue the newspaper on. Und ich benutze es auch, um das Zeitungspapier aufzukleben. So I'm using a normal paintbrush to put the glue on the newspaper and then glue it to the canvas and then another glue on top of the newspaper. Und ich nehme einen ganz normalen Pinsel, um die Kleberwassermischung auf das Zeitungspapier aufzubringen. Dann klebe ich die Zeitung auf die Leinwand und nochmal ein bisschen Kleber oben drüber. Then I take a bit of the melon slice paint and brush it on the newspaper so that we don't have so hard edges. Ich nehme dann noch ein bisschen was von dieser Melon Slice Farbe und pinsel sie auch drauf, damit wir nicht so harte Übergänge haben. So I let this dry for 1 hour. Ich habe das jetzt eine Stunde trocknen lassen und bringe jetzt meine Base Paint auf. Meine Grundfarbe, and now I put my base paint on. And then I'm gonna try a pour. Let's see how it will turn out. Dann noch schnell die Blasen wegmachen mit meinem Brenner, den ich da habe. Getting rid of the bubbles with my flamethrower, let's say. And then I'm gonna put on the colors, the lemon, watermelon slice, Aztec gold, a bit of Naples yellow, a blue-green, greenish-blue from Amsterdam and blue-green from Pebeo. Ich habe dann gesehen, dass es zu viel Farbe war beim Ausblasen. I saw it was too much paint. And I removed a bit of the paint so that the newspaper hopefully will show afterwards. Let's see how this is gonna dry. I'm very, very curious. And the next time I'm gonna try this, if the glue is drying nicely, wenn der Kleber schön trocknet, dann muss ich das nächstes Mal probieren mit weniger Farbe. And next time I have to try it with less paint on the canvas, so because I fear that we don't see any newspaper. Ich habe Angst, dass wir überhaupt keins von diesen Zeitungspapieren sehen werden, auch wenn ich dann noch ein bisschen herumgebastelt habe. I just played around with it so that I have more clear spots, but we are gonna see. Actually, the colors are very nice together. Die Farben sind sehr schön miteinander und nach dem Wegmachen der Luftblasen, after the torching,
nice cells are forming and the red is coming through as I thought. Und das Rot kommt durch, wie ich vermutet habe. So the glue is now white. The white thing is the glue. Das Weiße ist der Kleber. Aber der wird wohl hoffentlich durchsichtig trocknen. But this will dry clear and hopefully we will gonna see some newspaper and some red paint under it. Und nach dem Trocknen werden wir wohl hoffentlich ein paar Zeitungsausschnitte sehen. So I'm playing around with it a bit because the paint is spreading and I fear that we don't see any of the newspaper. Und jetzt spiele ich mich noch ein bisschen herum, weil die Farbe breitet sich so aus, dass ich Angst habe, dass man nachher überhaupt keine Zeitungsausschnitte sieht. So, ich mache noch ein paar Blütenblätter wieder weg und ein bisschen Kleber hin. Und bin wahnsinnig gespannt, wie das dann am Schluss ausschauen wird. And I'm very, very curious how this will look when dry. I definitely have to try this with less paint on top. Ich muss das auf jeden Fall nochmal probieren mit viel weniger Farbe obendrauf, weil, wie du sehen kannst, es breitet sich aus durch diesen Kleber, durch die Kleberbasisfarbe und dann sieht man ja überhaupt nicht mehr, was drunter ist. Because the paint is spreading so much, I think because of the glue base, so that we can't see what's under it. Doesn't reveal it. So playing around with it a bit, it's a bit messy underneath, so I make it a feature. I draw some lines in between so that the white will not be white. Let's see how this turns out, if we have some Streaks in the white. Schauen wir mal, wie das ausschaut, wenn wir da ein paar Streifen im Weißen drin haben. Da ist die Farbe ein bisschen gebrochen. There the paint broke a bit because of the I blew it twice or blew with the mouth and the paint broke. Was crazing or how do you say? Die Farbe ist da ein bisschen gebrochen, deswegen habe ich es dann auch noch mal ein Stückchen weggemacht. Schau, wie sich die Farbe ausbreitet. Look how the color is spreading in the glue. So, let's see. So, a close-up for now. It's a color mess, so next time I use less colors and I wonder if it changes when it's dry. I'm gonna show you. So this is the dry result. I'm quite happy with it. I'm gonna see the newspaper. Definitely I have to try this again. So, das ist das getrocknete Bild. Ich bin eigentlich ganz zufrieden damit. Man sieht das Zeitungspapier experimentieren. Danke fürs Zuschauen.